Lamsok khajani takhuk tei bukhuk songno phaidi sing elamba kwthani kok tangsa tangnai khwna lainai lok sima kothoma kahamni rem chidokni tangbani simi tangdok jora oro kok bokhorok sijak tongo Poitoni kok phaidi sing khwna lainai chongkhorok subraino hai hinui sakha chini Poitono rak rudi subrai hai hinui sakha horwa busluisik phano Norokni poito tongkhe o letok buphangno phuisa jagoi twijlango kaijagoi di hinkhe bo Norokni kok ma khwnanai kaitoni elamba kwthar khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno kaitor hamari kuplung khe rithung amen.